Ba molo alasan dohononmu sebenarna, ba tong do sarupa hera angka na asing ni, alana na goarna pe pangaranto. Ba na parjolo, bosan au i huta, ai kan antusi ma huta songon dia da ba. Alana imana do mangajak au tu son. Oh. Didokkon imana, beta ma lae. Daripada sai son ho, molo bereng-bereng lae dison, ndang adong ulaon ni lae. Inna kan? Olo. Alana di Jakarta do godang parkarejoan, godang tu hepeng di sana inna. Olo. Bereng lae ma au. Batak Keren ada untuk kita semua, untuk selalu menjaga budaya kita. Kita halak Batak, kita harus bangga. Kita bersatu padu dalam keanekaragaman. Huta Simalungun, Karo Pakpak, Mandailing, Toba, kita semua sama. Dalihan na tolu, manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhula-hula. Bang. Bang. Adong kopi? Adong. Baen ma jo. Molo ndang adong kopina sian, unang ajak mangkatai. Oke? Pola di ho ma na. Ndang pola ia. I do? Oh? Ndang pola. I do. Pabereng-bereng ma molo boti da. Kan? Ndang. Ndang mana songon on. Maksudhu, pabereng-bereng au minum kopi on. Iya, kan? Iya. Tunggu, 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 tunggu. Biar fokus dulu. Bentar, bentar. Baen ma sian. Songon on do. Jadi, ndang tolap be au i pangarantoan on. Ndang pas au di Jakarta on. Ndang au hian Jakarta on. Ndang pas. Au bingung au, naeng mulak au nai. Bah, songon i? Ndang au hian Jakarta on, ndang pas, ndang cocok. Na godang aha. Ba umbahen i, songon on ma iba torus. Laho karejo, mulak, modom, nga toe gaji saotik. Ba pas-pasan ma, olo do tong iba marutang. Ai ma tong. Ai au sebenarna adong do sungkun-sungkunku tu ho. Ai aha do alasanmu tu Jakarta on? Ba molo alasan dohononmu sebenarna, ba tong do sarupa hera angka na asing ni, alana na goarna pe pangaranto. Ba na parjolo, bosan au i huta, ai kan antusi ma huta songon dia da ba. Dibuka pintu. Dibereng ma annon te di jolo-jolo, te ni biang. Dibereng ma hauma ni jolma. Laho iba tu pudi-pudi. Tong binereng te, alai te ni babi. Bereng ma angka babi si, be ma torus. Dibereng tu hambirang, tombak. Dibereng tu siamun, tong kuburan. Ba sarupa lalap-lalap songon i do di huta. Paling pe molo lewat mobil, ba sahali sataon ma lewat mobil tu huta. Molo tung pe adong kareta, ba kareta ni panangko nama na lewat. Molo lewat angko jolma kareta ni si aha, i nama. Seram dope huta mate. Be songon i do. Ba baru na pas di lapo do na re. Adong kan sahuta dison. Marga Satwa. Bah. Huting. Anakonda. Biang. Biang, oke. Biang do dohonon jolma ni on. Alana ibana do mangajak au tu son. Oh. Didokkon ibana, beta ma lae. Daripada sai son ho, molo bereng-bereng lae dison, ndang adong ulaon ni lae. Inna kan? Olo. Alana di Jakarta do godang parkarejoan, godang tu hepeng di sana inna. Olo. Bereng lae ma au. Adong do mobilhu inna. Porsea ma tong au kan? Laho ma tu Jakarta on. Ro ma au. Jadi, dung leleng huparatete baok kan, parrohahon. Bah, mantap do hepeng na rohangku. Marcerita ma au tu halak Parhuta ni si aha hinan. Sakos halak i. Togu karejo baoa on, ningku ma. Karejo ni lae si aha. Nah, mantap do bah, borong mobilna, borong karetana ningku. Panakku ninna. Ba ma tong tuson panakku. I do da maksudhu. Makana tongkian ulungku. Ndang mungkin gabe hudohot ibana panakku kan. Molo panakku do di huta ni jolma, manang di huta nami manakku kan i do. Sarupa panakku do. Cuman bedana kelasna beda, kelas kota dan kelas kampung. I do. Makana au todong. Au. Bege ora mangkatai. Olo, kan au do lagi stres au, eng. Kan ho kan lagi mangkatai on. Olo. Bau, mambege ma usuk kan. Bege abi. Kan i do. Beh, beda tong songon dia do, songon on, beda masuk tu iba. I do tong, pasahat on. Masa au cerita? Bang asa i be, ba, ganjang hinan do sinangkin nimmu. Ai ma jo, maksudhu, serius do hita mangkatai. Oke, oke, oke. Songon dia do, boha do. Kan i do. Oke. Boha do. Be do da. Didokkon donganmu songon on. Nyon. Langsung ditelak ho mentah-mentah. So. Baru? Aturanna ndang boi songon i. Kecuali lompa. Ndang. Matang. Ndang mentah. Bege jolo mangkatai, unang peteng suara. Udah pada makan belum? Belum, Pak. Sama. Jangan lupa makan ya. Kalau nggak makan juga, derita lu. Cabut dulu ya. Iya, Pak. Ise di? Hah? Ise di? Bapak kos. Songon i di. Masuk, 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 masuk. Ndang penting. Sampai saku-saku. Jadi, ya makana alani bau i do sude. Sude alani bau i. Ale pete jo. Aron. Nyon. Aron. Sigaret. Mulu yang baru. Ai, sak na bakar na. Ahaon, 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 ahaon. Elele. Jadi, uruk tu ora. Bege. Na mangolu on perlu do na goarna persiapan dan proses. I ma dok tu. Molo ho mangolu, alai ndang olo ho mangihuthon proses. Jadi ia ma boi i. Ba justru na marproses nama tong. Bah. Makana ro tuson. Ai boto ho do. Sonari husungkun ho. Molo sonari ho sedang tidak baik-baik saja, manang na hansit ho sonari, molo au mandokkon, ho calon-calon orang sukses. I ma dok tu. Iboto ho do boasa halak sukses i didokkon jago? Boto do alani aha? Lan jago martumbuk. Ih, jago martumbuk. Ndang sude halak sukses jago martumbuk. Na husungkun tu ho, diboto ho do boasa halak sukses i didokkon jago? Ala marhepeng. Ala godang, ala balga jabuna. Adong mobilna. Adong karetana. Adong kallekna lima. Nah. Sala ho isi. Kenapa orang sukses itu dibilang jago? Bukan karena dia punya harta melimpah, mobil yang bagus, rumah yang besar. Ndang i. Tapi kenapa dia dikatakan jago? Karena dia bisa merubah keadaan yang sakit berproses menjadi keadaan yang super baik. I ma konsistensi ni imana laho mangubah dirina. Diihuthon imana sude proses i. I do, ai molo nga godang hepengna, bagak mobilna, balga jabuna. Ongkas sude kan ketika imana sukses. Alai sebelum sukses, balga do jabuna? Daong. Mungkin saja imana ngekos. Kamar ni imana sapetak songon i. Mobil ni imana ndang adong. Mungkin bisa jadi imana marangkot manang tu dia. I ma hudok tu. I ma kesalahan na mangolu on. Sai naeng hatop. Naeng di imana na tabo. Alai ndang olo imana marproses. Ndang olo imana hansit. Itu. Borang didok ho ndang olo hansit. Hurang hansit aha na huta. Bah. Hurang hansit aha ningku, mara bereng ma nian di huta. Bah, pertahankan. Pertahankan sakit. Beh, jadi? Bang, tong ko sai sakit iba terus. Beh. Na boha be on? Andigan be di dia na tabo? Na saonari husungkun tu ho. Di dia hangoluan na tabo? Di dia na pangarantoan na tabo? Paboa tu jolongkon. Paboa, au pe olo do. Alai kan asa adong do. Ndang adong i. Sude jolma ingkon hansit. Sude jolma ingkon sian toru baru tu ginjang. Ai ho ndang anak ni horbo. Boasa hudok songon i? Anak ni horbo tubu nga boi mardalan. Molo ho nantoari tubu, ndang boi dope ho mardalan kan? Ba i ma, songon i ma step ni parngoluan on. I do. Saonari molo mulak ho tu huta, apa? Jolo sukses jo baru mulak tu huta. I do. Alai kan molo mulak au tu huta, boi mangurupi angka na tua-tua bangunan no. Deh. Ai boasa ho mangaranto molo songon i do? Ai kan na so uripku do songon on. Deh. Na didokkon donganki do, sian godang hepeng inna. Au pe songon on ninna. Ai mangkana unang ditelan bulat-bulat pangkataion ni jolma. Didokkon songon on, oh, langsung porsea. Nga hudok nangkining, cari tahu. Toho do na nidokna i. Ai godang do jolma. Toho. Bege jo. Godang do jolma sipanggaron. Sai boto ho, godang. Nari au marpungu. Martelepon imana, i jolongku do. Wah, molo dison lae, boi do lae. Tabo. Gajingku nga songon on, bah, anggo parkarejoan, mantap be dison lae. So songon on, so songon on, inna. Hape sitampuleon do imana. Au ndang huboto, mungkin ra ba sogot manjalo hepeng ma, manjalo ongkos sian on ma, mulak nama tu huta. Ndang na toho be, Puang. As maju geser, maju mundur, maju au so. Au, tokki ulungku. Adak, ndang na toho be on. Kebakaran, kebakaran, kebakaran!